wadwokogi piny i cere macalo kit man. An ki nying kilwonga ni Rwot Kacibir Ngom, atamo atye ki luwota kany pe watye ki lok mapol wek bene gucwal dwangi macego cego ka dong abiloro apwoyo twal ladit Rwot Gulu. Ber lwak ma gubino ma guwinyo lwongowa. An iya yom pi lutinowa aryo, langolkop madit ki ambassador, ki lumembagi moni ma gitye i ngec-ci. Apwoyo winyo lwongowa. Diki mada ka dok walwongowu wudwog bene cen. Wun lwak, wan lokwa mo pe. Wan owacci wun wubino wuwiny ki yitwu, pien wan ki paco kuca dong oloyo woko. Lok ken wun dong wuwinyo ni wudok gang ket alokaloka. Wan nongo watye kedwu, an lokka pol pe, amotwu ka wudok wudok maber. An apwoyo tutwal. Nia opogo George Bra, lakwar Mataya Lamot, lakwar Owiny Mono, lakwar Otongo. Apwoyo tutwal. Angeyo ni obedo acakina me bedo kwedwu kacel i yub madit ki teni. Dong ma pud pe atuco nyiya, abikwongo kong ki cwalo boc madit tutwal bot ladit langolkop kacel ki ambassador me cung kwedwa dok ki me miniwa pwony matek dok madit. An nyiya kilwongo ni Ochan Ben Benson dok watye i Ajali. An aye abedo lakwaro roko me aryo. Babana kilwongo ni Owiny Ciro madit. An babana munywala kilwongo ni Santo Odwaro Wek. Abedo min Lelek omiya Lucy oroko. Dong apwoyo matek tutwal, pud pe atye ki lok mo pien ni ao bene lec abino anongo wi lok kikome dong kinoko woko. Ento atye gang pe to duc dyere me cung ki kakana dok amito neno ni aloko obed bene tye i ajali pien ajali dong odok piny tutwal. Ka itye kany winy maber, eno gin ma pire tek. An ma atye kany-ni pe abino pira kena, ento gen pa lwak ma guketo i koma omiyo an atye dok bene atye, dok bene abitiyo, dok bene abitimo gin ma mitte. Abedo ki apokapoka mo keken, ajoro lwakka weng. Tek inge ni in itye kany, in ajali, ka niye, ka rwot. Wiya wer, adero kwene, an atye pe ka poko apoka mo keken. Apwoyo matek. Atamo an apwoyo matek tutwal. An abiloko lok acel aryo mo keken me kaka rwodi luwota. Apwoyowu odoco, apwoyo lutela pa gamente rwom mapat pat, lutinowa ma gua ki i lobo mukene ma onongo gin tye ka kwo kunnu. ma gin tye ka wot ki lutinowa gukati ka maleng ma angeyo ni bino i kare mo ci lutinowa ni wabikwerogi ka wabimiyo nying moi botgi ma kilwongo ni Tara Moi. Gin gukati pi Acholi kati ka maleng nongo ineno jami mapol ci myero wapwo lutinowa ma gukati ki tam ma oyabo wiwa Wawinyo lok mapol. Dano mapol romo penyo wigi ni, 'Pingo rwene gua malo? Mano pe tekwaro Acholi. Wuye wek agony dakika acel keken. Acholi ya ka an awoto loko labedo winyo wa piny kuca, naka latin matir bene winyo. Ka won kom me kaka oloko, lukaka weng giloko lok pa won kom. Lok mukene ma omyero awaci. Omyero awaci en aye ka ka ladit won gang oloko, pe tye latin mo ma dok a pien en okwano, en olony me bino ka turo lok ma ladit oloko. I Acholi con onongo pe timme. Ento kombeddi tye olungtuke, in won iloko, in won kom kaka iloko. In won gang i lobo, ngat mo ma winyi peke. Ka wa a, I kit me acwiny con, Rwot a malo pe ocakke tin. Ka lweny obino ma dong tye ka neko paco, Rwot gitelo yo. Angeyo ludito madongo gingeyo lok-ku. Rwodi mapol kineko ki i dog lweny, rwodi mapol gutayo i lweny. Pi kom omyero wan wabed ni watye ka lubo tekwaro ma tye ka dongo ni Rwot bino abina pi loko. Omyero wa a malo. Ka Rwot dong a malo, won kom a malo, won gang a malo, te lokke ni lanyut ni piny dong tye ka to. Pien lok pa rwodi dong pe giwinyo. Atamo lok pa lutinowa guloko mabeco tutwal. Gin ma wan wabilegone, leb ma walwongo ni traditional justice, ngol me tekwaro. Kom bene ngeyo cik me lobo tye, in inongo ngat mo ma tye ka talo boti ni icwalo bot ngo, kiwaco ni caden peke dok loyi. Ngat mo olango lawote, in icwalo bot ngo caden peke. Ento i kit me acwiny wan ducu wangeyo ni tye. Pe tye latin ma langol kop ma itiyo itiyo i dini pa gamente. Kiri ka ingoro ni enu cadenne peke, nongo kicwinyi biri ni enu lok ada, man ni latat dano ma ingeyo. Ka inongo ni jo inge ot tye ka myel ni pony pony pony, iryemo pe ineno maber ento ingeyo nye. Ka icito bot mo dong doyi. Atamo meno tye gin acel ma omyero waribbe iye wati iye. Ngol me tekwaro pire tek. Miyo pwony me tekwaro pire tek. Ka inongo lajok i kit me acwali kitimo, ka itimo nongo ituro piny cik me Uganda, meno gin ma angeyo ni kibikiro iye wa i tere. Cwinya cwer tutwal, cwiny winy mapol gicwer, pien ka kombeddi a ca ni dong cok romo, ia ki kany me cito ka nongo inongo lutino weng ma mege ki ma co weng tye i dog centa matino tino, lutino dong loko korgi. Gin ma kitimo kunnu, gin ma kiloko kunnu, lutino dong winyo en acakki me kwo pa cwiny eno. Wan wangeyo ni lutino ma gineno timwa i te kor-ni en aye dike ma lanyimwa. I kit me acwiny yang con, wang oo bedo tye, wang onongo winyo. Ka kibino i wang oo, latin peno mac. Ka openo mac, lutino bino gure, ludito bino loro ngegi. Ladit bedo keme ki mac. Mego loko ngeye nyo loko bute. Tye ka neno gin ma a ki cen. Ka dong okobo lok nyo ogoyo dun ka gin marac, ladit won gang dong a ci weng. Man i kom bedo dano weng ento ki gang, anga ma neno gin marac ma tye ka bino i paco? Ka gibedo i wang oo, lutino donyo i ot cito i buru, wun dok wudok wudong i wang oo. Dok wuporo lok nyo wukico lok i kinwu ni, 'Nen ba, myero angadi kakany aneno ni itimo marac ki ngat. Myero angadi biwaco ni, 'Ba, nen won, won lutino-ni, kakany aneno itimo marac, latin mo dok igoyo marac. In pe icuko won gangi i cawa ma nongo won gang tye ka pwony ka en tye ka pwony marac, in macalo i mego. Ka wuporo lok, mego dong cito teno ka buto, in dong ia, nongo koyi teyo yiti bene icero papapat ni ngom cer tye maber, agul tye maber, ci man ni donyo i ot, man ni tye kwene. Man tye ki tyen lok mapol wek onongo doro lutinowa bedo yot. En ki lok ma eni macalo acholi, lutino eni adwogi lutino gubino botwa pe pi rwom ma gin obedo, ento gubino macalo lutino acholi ma gutamo pi acholi. En aye tye ni wao malo watimo ki komwa. Pe wawac ni angeri keliwa ngo, angeri keliwa ngo, ento alego ni wuye wek wao malo watimo ki komwa. Waweko koko to ma yam con, ni angari atimi ni ni, angari oto atimi ni ni, cit i gang peko, iwot ki gin ma inge ni dite mac abidonyo i paco kenyo konyo lutino. Aloko lok mapol, atamo amito apwo ludito pe ka konyo dok wan macalo lupatongo ajali ojilang wan wabigware me neno ni wayilo ker i rwom mo keken wek waketo gin obed i dero kwan. Wek bene kit okonyo latinna ka okonyo latin pa jiranni, nongo atamo an abibedo agonya. Lutino acwiny ma tye woko pe gitam ni kwanyo latini tye ka kwan wa i lobo Ulaya tye kwene. Latini me i lobo Ulaya ni diki bino paco, wilo dyere keto i dyekal, timo gine mo ni ka en ma paco ni in iweko gi pe mako cingi. Jami ni ibedo ki kwalo woko. Mukene wa kigoyo plan me neko latini mo wa in itamo ni ca okene bedo ki ka maber. Pien lok ni gini mubino ni tye pi acwiny o weng kadi ki woko onyo ki paco kany. Adako an apwoyo matek tutwal kodi ka cawa ne biromo wan walego ni i jok ma malo ogwokwa weng wek wadok i kabedo ma wa a ki iye. An apwoyo tutwal. Apwoyo matek.